arahinduye rogo hakubira biziko Madrid ngo yarabonye kibi akabirya bintu John bazo ko biherana nino ikintu cyane nabonye kibi nibiriya bihuza bahagarikiza bari bambaye oya biriya kwa kwibuka byo bahozemo nibikwemu kabisa umugani wawe yara oya abahagarikiza bambaye ko kuntu ziri afishe zo zibonye gute eka biriya nibyo muri antiquité oya ikintu jewe namunyamani bagikora biri oya bavuze bibutsa kakera ariko Madrid ngo yaravyanse ikintu jewe nabonye Madrid nyene je mubwira ndabemera mu by'igisi oya nuko badahuza na Tebas naho bamaze iminsi ko baratsinda mu bwami by'igisi mu bujya nabambe ikintu jewe nabonye siri mu bwatumye yavyanga ekipe z'usirimu no sura tugarukanira ekipe zo zari zambaye neza Villarreal ekipe yitwa Villarreal yambaye neza cyane kimayo cabo cakera caca mubere Papo boy wamoye reka tuje kuri Real Madrid nayo mbere ko tuva muri La Liga bo bakinye kwa gatanu nabo bamaze bararuhutse pe bafite match kwa gatatu bakinye kwa gatanu La Liga ngo ntibaborohereje La Liga nimvye acha bazoyiburana kwa gatanu bangana ekipe yitwa Girona igitsindo kimwe ku kindi igitsino cyatanga igitsino n'umugabo witwa Federico Valverde ku ishuti yarateye neza cyane mu izamu rya Paulo Gazzaniga aza kuba agombora umugabo witwa Thomas Lemar nawe ku ishuti giza cyane yarateye ari nyuma ya box nabonye witwa Andrea Nini yashwanye cyane na defense yiwe bagaragariza ko batari bahagaze neza kimwe ku kindi Hazard iyi ekipe nayo idushishikariza yuko ivya La Liga atari gwa inosesa abafana bamwe baze bambabarira ari kiganiro twakoze mu ndweze turiko turavuga ku rugero peut-être tuba twiteze ku mukinyi ashobora kugira intervention hagati mu kibuga kwa Barcelona cancane nk'iyo defense iri epuize turavuga urugero rwa Casado tuvuga Gavari karava mu mvune abatari bakati gato sabe Clovis aturondera uburyo bahagarikize bari bambaye n'indi migwi itandukanye muri Liga kuko umuntu hanabantu ariko radusaba ngo tubibereke hari abantu baba bataravye match abantu bataba baravye match tuko urumva Imana no musera duteye iteka turi kuri YouTube umuntu wese ashaka kuraba uburyo byari bimeze aturondera abahagarikiza uburyo bari bambaye ariko n'imigwi mwimwe arabo uburyo muri no weekend bari bambaye kugira ngo bariko dusaba equipe ya Villarreal equipe Espanyol bari bambaye ziriya mayo zabo zake ya bariko dusaba kuburaba uburyo abahagarikiza bari bambaye muri Liga babashe kubibona atakibazo na kimwe yes nariko ndagaruka ronka camuga ngo ari abantu benshi nabonye batwataka bavuga ngo ni gute ushobora kuvuga urumenyesha makuru ngo umenyereza yakoze amakosa mwe mwize kumenyereza ni gute ushobora kuvuga urumenyesha makuru ngo umuhagarikizi yakoze amakosa mwarize guhagarikira mugabo namambwira abantu kano kazi turagakora kandi turakitangira ico gituma iyo nzi ko ari byinshi ngomba gukora kuri analyse yanje ndegera bamwe mu bamenyereza bakomeye hano mu gihugu tukaganira buri muntu wese ko hari ico ngomba kuvuga kukijanye n'abahagarikizi nacancane ko uno munsi turaza ugasanga ari abantu bahaririye iri rya rikosa umuhagarikizi tukumva ko komisiyo y'abahagarikizi yamuhagaritse canke yavarize ko ingingo yafasha ariyo nanabonye hari ngo haba ariko bari dogera bahagarikizi cyane kubwo kwa gatanu niyo nariko ndagaruka cavuga ngo iyo nzi ko ari action iri litigieuse kesa sa kumuhagarikizi cyaye kumenyereza cyaye ku bindi bigiye bitandukanye bisata bikomeye turegera abantu bari batahura byinshi muri izo domaine kugira ngo dubikunde tuze twanalize ibintu tubivize neza rero dufata akarongo kuri match ya Real Madrid tunaramutse cyane boss ariko dukurikirana muri Tazini mwifuriza ibihe byiza boss Karima ariko twumva neza cyane Marcelo Karima televiziyo sinzi Imbere de Sampus Karim Marcelo afite televiziyo nini cyane kabisa yavuze ngo weekend iri kwambaya hari ukuntu rero afata kuri we agashira kuri YouTube ahamagaca projector ako nibaza ari inzu yiwe yose bagomba gufiringa umunezero wa Scott Zone ako nibaza ko twicaye mu irohero ariko twe turakomeye ako nibaza ko umuntu yicaye muri California sinzi kisagara mu mwari wa za Amerika nawe wicariye mu irohero ya kabiri avere bututse 20 ariko aragufiringa neza ivyo bintu ariko nibaze ko nawe yarayabonye ngene zunguruka isi we yarayabonye yongera yirimbure n'umuntu w'umupapa cyane yarayabonye ko Madrid yatakaje grâce à l'absence ya Chouameni yarasabye imbabazi kandi yarasabye maze nacigera niciye n'inzoga ariko kandi nakubwira ngo Arbeloa nitakuwa mtu wa mwisho kumwaminia tiniwazobu wanyuma ati nije muntu wanyuma ati nago wa mwakazi bakagira ibiki abandi bose bazobanza bamwembe ariko barakubwira ngo nije muntu wanyuma wo kwemera ibikorwa by'umugabo witwa Jewe rero nisanga ndi mu bantu nkabo hari n'igihe nshobora no kukwemera nkagaruka nkasura nkagukura ku cizere cyane asabana beza cyane asumane twa Stevao Irian wamwisi zina geza mugabo umugore mu siyo uzamucyafuriza izina yes no koro tumamutse Karim twariko turagaruka
kuri amwe mu makosa bagiye batandukanye mu bisata byabo bakora. Muramubona ko hari n'igihe dukora natwe ikiganiro ku vyamenyesha makuru bagenzi bacu bavuze mu ma media komakomeye ku isi na cancana muri sport yaba kuri Chiringito tugarukana ibiganiro bakoze tukamenya uburyo novuga ngo tubitwara. Rero ikintu gikomeye cyane ku munsi wa gatanu muravyibuka habanje avugwa makuru menshi kuri Real Madrid yari ifise urukino wa munsi. Bamwe ati yo bari karategura media niza kurimo Camavinga, Pitache na Jude Bellingham na Valverde. Dutangura kwiyumvira uburyo Aurelien Tchouameni umukinyi umwe muri beza equipe ya Real Madrid tunzi ino saison uziko udafise kuri match ya Bayern mugabo kandi uziko ashobora kugufasha kuronka ayo manota 3 kuko yari ingenzi imbere equipe ya Girona abanza aramwicarika. Twiyumvira ku kuntu umenga iyo match aragomba kuyisanisha na match ya Bayern. Avuga ati yamara ibi bintu umugabo bishobora kugira gute bishobora kumukomerana bizana kutamuhira of course. Kandi abantu baravye match ku munsi wa gatanu baravye uburyo umugabo yitwa Arbeloa kesa swame no mu remplacement yiwe. Hageze igihe jewe abantu twicaranye gusa ikibazo murangira nuko ubwo rema abantu banga Mbappe canke banga Mbappe kubera yuko bakunda equipe ya Real Madrid. Nagerageje kubalansa match Kylian Mbappe ari karakina. Ndayinganisha niyo Vini ari karakina. Ndaraba zone d'attaque yabo yose ibintu bariko barakora. Ndavuga ati niki gituma abantu bariko barabreminga Mbappe bakibagira ko na Vini atari muri match. Vini ya dribble kinja muri surface de passe ukarindira ya finition yiwe canke kwa kunda catanga passe ya nyuma ukabibura. Waraba hagati mu kibuga abantu nka Camavinga nivo yabo no musi iteye agahinda. Nubwo bakinyi ubona bigize gute bigorana umwanya n'umwanya. Wabonye ko yari equipe atakwezi ifise bakina mental mabigaragara ko atari bo bari muhenga bariko bariyumvira ibindi bintu. Umumenyereza nawe ukabona ko ari karakora ama remplacement nk'umuntu umenga ari muri pre-season arondera forme y'umukinyi n'uwundi atitaye kuko abantu batatu yogira gute yoba ingenzi. Babonye igitsindo Valverde yatsinze ariko buryo Thomas Lemar yakigomboye habaye gusamara gato k'umugabo yitwa Eduardo Camavinga ariko kandi nanaraba n'uburyo abakinyi muri mediane bategeza ko bahagaze ndabibura erega umwanya muremure Camavinga yakinye akikujwe na Brahim Diaz n'uwitwa Ardagura aba bantu karite yabo mu bijanye no gukasa baro cyo kugaruka ku defender bo gufasha kuri Camavinga. Kiriya gitsindo ca Lemar Camavinga ndamwagiriza kuba yagize rotare ntonyi gusa rotare nivyo niyigomba kwica ibintu vyose ariko uravye Lemar yahitanye barayikura ku ruhande ruguru ko umugabo witwa Francesco Garcia apenetra rondera kwinjira muri Sosthene Paration baramwankira aguma cimbere y'umurongo wa Sosthene Paration kugira aho afata decision ivuga ngo ngomba ntari umupira ugomba tumbere igoro gombureke. Camavinga ubwo yaraje kwampesha umukinyi gukina ariko rotare ngira nk'iyitiers yakubise umupira uca amaguru ya Camavinga. Jewe ndaba Real Madrid no muze nkavuga ngo mbega umugabo yitwa Arbeloa nk'umumenyereza hagarariye Projet Club muri aka kanya ingufu ziyo ziriko zingana gute kugira ngo equipe ishobora kuronka umusaruro umeze neza. Mbega babagabo bitwa bakadre muri club babajwere muzi izi nkino za La Liga bariko batanga iki kuko je no munsi ntabwo ariko mugabo je niyumviriwe peut-être message cyangwa ubutumwa abakinyi ba equipe yitwa Real Madrid bavanye muri mu bwambariro baza kuri no match ya Girona nibwo ugomba kubanza guhagarara ko peut-être ko abakinyi mu kibuga barafise message babwira ngo on se débrouille no munsi mugabo dufise na cyane kintu kigaragara cyo ku munsi wa kabiri kuko uravye woniyumvira rega Landry cyo kimwe nadukurikanye bose woniyumvira equipe igomba kugitsina ku mota 32 yitwa Real Madrid imbere equipe yitwa Girona ikamara match mu buryo bwo yamazemo match. Nje ndushaka kunsigurira ukuntu Mike 62 minutes nivyo ragomba igitsino kandi byari bisanzwe mugabo kuva ara 62 minutes kandi yanaciye anakora ama remplacement ko kanya nyene akuramo Militao azana witwa Hussein uwo munota nyene akuramo Jude yaratangwe muri match azana witwa Ardagura kandi Jude ariko akina match nziza vraiment mugabica na Daura Landry nuko tuzi ko yari previous services z'umugabo witwa Tchouameni muri median yagiye kumuzana atacho wagishaye gukora yagiye kuzana umugabo witwa Arabesha ku mota 79 nasubiriye Eduardo Camavinga kandi twari tumaze kubona ico Tchouameni ari karamara muri median kandi tukabona profile y'umugabo witwa Aurelien Tchouameni numukinyi mwiza mugabo akeneye umukinya mwakompanya nko mu birero rero ashaka kumufasha kurekipera baro ariko kandi ashaka kumufasha no korienta ugorukina raison pour laquelle nabona ko Camavinga wari wo mwanya wo kuba soulager
ko twarabonye ko yubatse diwo ari kumwe n'umugabo yitwa Chouameni birakunda raison pour laquelle ku bwanje gushira muri kondisiyo bwa mbere Camavinga yisanga akikujwe na Arda Güler ndetse n'uwitwa Brahim Diaz hama kandi winziza Chouameni tugaca tusanga na Chouameni yinjiye asanga wa mukinnyi ari kumufasha kugira ngo ekipe n'imiburi yongereze energy mu no kurondera intsinzi nawe arasohotse barabisikanije Jude Bellingham we nemeza ko nogeza ku minota 60 yari gusaga sohoka kuko ivyo bamushakako bari bamaze kubironka ivyo bariko baratravaye kugira ngo kumbure bazo bamuvise ari mwiza kuri match ya Real Madrid version n'imiburi buri ritimi kirasa ako mugabo John mfise ubwoba rero aha hantu ni gute wewe uri umugabo yitwa Arbeloa mwitangazamakuru ubwira abantu ngo amanota ndwari hagati yacu na FC Barcelona ni makenye cyane tugomba gukora tukaraba ingene tugomba kuyagabanya cyane tukanayakurayo hanyuma waza gukina na ekipe yitwa Girona ukamenya ngo nta message mfise muri je ngomba guha abakinyi ko tuje kurondera intsinzi kuko bien sûr bivuze ngo wagomba kuba focused cyane ku rukino rwa Ben Dominique ariko nararigura yishaka none namuza asezerewe muri Ligue des Champions uzogaruka kubwira abantu ndabumva murasa nkaho iyi match yo ku munsi wa gatanu uyu mugabo ari yateretse igikoma mu kaboko byose iba bon iyi match cyari gisa n'icyagiye mugabo urukino rwa Girona rwari mu maboko ya Arbeloa ni yarajejwe kugwica no kurukiza bica birangira gwishe jewe no muzi nijoro kunyumvisha ngo yitwa Kylian Mbappé Vinicius Junior urukino rwo kunana sino gukuramo ushaka intsinzi kuko ugiye kuraba no muzi Jesse abantu ba Brahiminga Kylian Mbappé ikibazo ca mbere ngomba kubaza eske Kylian Mbappé mugomba azocenga nka Vini nivyo nanje ndi mu bantu bemeza ngo hari cohesion idahari hagati ya Mbappé n'umugabo witwa Vinicius Junior mugabo ku munsi wa gatanu abantu bibuka ukuntu menga yasubiye inyuma gato umugabo witwa Kylian Mbappé sinzi nawe petete ko ari zero mugabo shaka usubiremo i Madrid match ya Bayern na match ya iyi match nyene batakaje imbere ya Girona donc bangaya kimwe kindi yes ugomba Mbappé akora iki kari wa muntu yahuye n'aba banyego uno musi Gazani karavuga ngo narirahuye na Mbappé kandi Gazani c'est pas n'importe quel joueur uno musi hari n'amakosa arkaragizwe umuhagarikizi kuri penalty tasive ryari kosa n'akazi gakomeye cyane karagakozwe na Mbappé yeah of course wagenda kuri Manuel niwe amasave yose presque yakoze muri iriya match imipira myinshi yari yahuye na Mbappé urabeje uno munsi nimba wowe uri umukunzi wa Real Madrid uja imbere ya televiziyo kidoga ngo Kylian Mbappé urashaka Kylian Mbappé acenge nka Vini ntibikunda mugabo ushaka Kylian Mbappé atera mu igori kandi umukinnyi atera mu igori c'est pas égal yuko igitsina igomba kuca cinjira umupira wose utumbere igori mugabo urukino rwa Girona Vinicius Junior yabiciye urukino ndamwemera ko ari umuwinga mwiza mugabo nimbuzi ko muri ko mugwanira igikombe ni gutubona umukinnyi yakwiciye urukino n'ubundi ugakora impinduka ukazana Gonzalo Mbappé agakina nk'umuwinga buryo Vini agakina nk'umuwinga w'iwamfu Gonzalo arondera ibitsindo burya nimba twaravye match kumwe hari umuntu yoba yibuka umupira Gonzalo yakoze ko kuva yinjiye mu kibuga ahubwo ni gute iyi match abo bakinyi ba Grand Joueur bavuga kuri project muri match ya Bayern utabakuyemo rero utuma ba Gonzalo baje kwirondera intsinzi uno munsi mwarabonye kiriya gihe bariko bakina na Elche kiriya gihe akororeyemwe abana bo muri academy hano bakinye umupira yamara match bari bamaze kuyimara mugabo uno muzara kintu cyitwa self confidence mu mukinyi kiboneka ryari iyo yagiye aragirirwa amahirwe agahabwa iminota 2 5 10 15 haragara hano yisanga uvuga ati naho mu minota 90 match ngomba kuyifata rero no musugiye kuraba yakoze ikosa rya mbere ryo kwibagira umugabo witwa Irayagiriza Chouameni ko atazwa mufisi minute yanka kumukoresha muri La Liga akora ikosa rigira kabiri iryo gufata umugabo witwa Vinicius Junior agakina iminota 90 guhera mu gice ca kabiri gitangura ariwe mu bagabo bananiwe urukino akora ikosa rigira gatatu iryo kuzana Gonzalo Garcia yongere kuri Kylian Mbappé na Vini ataje bariko baraproduiza nawe ari wa mugabo agomba gukina ari kubera abawinga bakoze ivyo rero Girona imaze kubibona wumva ngo ni Girona ifise Tomare bantu bimana imvune mu mupira w'amaguru sikinu Tomare Mare n'umukinyi w'umu Grand Joueur wongere ko Sosthene unahi wongere ko Axel Witsel hageze hano mbona ko Axel Witsel mediane yayifashe gusa ageze hano mugabo Arbeloa nivyo hari umwanya muto yagaruye ico gicu ca equipe de Madrid abantu batangura gusentir confiance mugabo ari karavyica ari karonona ibintu kuko erega Girona dufise nimwe mu equipe mu dufise muri La Liga ibaze nk'uko barangije ukwezi kwa gatatu mu nkino zine bakinye batsinze match imwe batsindwa kabiri na Celta Vigo na Osasuna banganye na equipe yitwa Levante ariko ibaze wa uri Girona yaba ari Girona twe tuzi ya Michel iriya yaba Savinho ariko kandi tunafata n'amazina afise no mu sport yindi migo
erega gutunga Clovis nubwo ataba kigwa za service ya Dortmund ariko n'umukinyi mwiza experience gutunga Thomas Lemar gutunga Tsigankov kipe 12 Girona gutunga umunyegori mwiza nka Gazaniga biragwa droit yo gutsinda equipe nka Levante ariko equipe zananije na Barcelona mu keba wa Real Madrid akiriya ge Barcelona bari epuize nabo mata urabona rero Girona combien de fois rimwe na rimwe iri kiratanga message ya equipe ziteguye Barcelona bari bajeje gutsindwa na Atletico ibitsindo 4 yes bataratahura batarakira ivyo barimo Jone bafatirana ngo bariko barategura remontage cyangwa bariko barategura izindi match iyo datuje mentalement contre mu adversaire nabo bashaka ku equipe yo nga mu quartier mu bwiza uje wo mu mutwe atari uratsindwa kandi utsinzwe nacu sigurira abantu kuko baraba ni za ngaruka mbi bikugize ko mu rugendo rwo kurondera ibikombe nka equipe rero no munsi Arbeloa ko yahawe Real Madrid na yihabwe ariko abantu tunakure mu mitima ubwo natanguye yamakenga kurondera ubushobozi muri Arbeloa yamakenga ubwo burongozi bwa Real Madrid bufise siyo y'ukuri amakenga umugabo afise umutima n'ubwenge agendana amakenga kuri Arbeloa yakagomba kubaho Madrid ni club ifise izina rikomeye gusumba yandi maklub hanyuma Arbeloa aracirondeza biriya nimba vyarakundiye Zidane wowe uno munsi nimba wagize umugisha simakaje wenda ugira ariko je cyo nemeza ni mu bantu bemeza ngo biriya bintu vya Zidane vyabayemo umugisha gusumba ubumenyi ariko je cyo nemeza nuko tu simplement rero je ndakunda kubivuga ndavuga ngo equipe iratwara igikombe cyangwa equipe iraba mu bihe vyiza mugabo irikira bibamo gute nkuko equipe ishobora kuba mu bihe bibi mugabo ngavuga ngo irikira bibamo gute muno munsi Arbeloa je sinomwagiriza ibihe bibi vya Madrid canke Madrid kubizorangiza sezida twaye igikombe siwe ni equipe idatunganije yagira ora n'ivyo bibazo kuva sezitangura kugeza no munsi nkuko niyo yiha igikombe bitari kuba bisiguye ko ari umenyereza w'igitangaza ahubwo yari kuba afise detail zigiye zitandukanye azoba yarakoreye ko paraporo y'abandi yitwa gute yasanze narigeze kwivuga kuri Liverpool sezitanguye rero ngira Liverpool isabwa umunota 85 kuri itsinde Banma ikabikurikiza ko n'indi match ikabikurikiza ukabona ko imaze match zine zitanu idasinzwe zose zisinze mugabo ikazitsinda n'imiburi buri yankejeje igitsindo en plus ikaronka igitsindo ku munota 80 kuduga avuga ngo iyi equipe biteye amakenga rero nuno munsi ndavye umugabo yitwa Arbeloa nubwo yari kuba ari karatsinda mugabo ari karaproduza iba produce Barcelona yotwaye igikombe mu rushino rimwe cyangwa amanota 2 mugabo n'ubundi tukiyumvira ngo reka twanarize rero la façon yashoboye kujera zimwe mu nkino canke la façon rero nyuma yo guhuza vestiaire yiwe ikaba nziza eske tactiquement nubwo atari mu tacticien watara ariko turazi ko Madrid nta tactique za atari zo zitwereke nko Barcelona ivyerekana canke babakatala bavyerekana mugabo turayizi nka equipe n'imiburiburi iri capable yo kubwira ngo uye na Real Madrid uze kumva ko uye na Vini uye na Real Madrid uze kumva ko uye na equipe nkuru ikagutsinda igitsindo kimwe bibiri ukabona ko biryoshe nzi Real Madrid jewe muri condition mbi zayo peu importe uko imeze peu importe l'adversaire gwera ku munota 80 wowe uburi mu muriro gusumba uko baba bari mu muriro iyo batsinze Madrid muri context yo kurondera igitsindo gwera ku munota 80 kuduga muri version yayo yari equipe iteye ubwoba mugabo no munsi niho ngo ya minota ariko uno munsi nibo basigaye bankesa muri ya minota cyane ni equipe ubona ko bijanye na mentality physique yabo byarasubirima cyane mu buryo twari tumenye mu equipe yitwa Real Madrid reka turindire probably ku munsi wa gatatu tukaraba uburyo equipe igomba kuba yigenza kuko hari nabonye bagaruka bavuga bati umumenyereza kumbura ashobora kuba yatanze message ku bakinyi ko bipfuza muri version yabo nziza ku munsi wa gatatu peut-être ko nawe yashobora kubona ko igikombe cyari giguye ko kidecrocha mbere equipe yitwa FC Barcelona ubwo rero turaza kuba turindira ku munsi wa gatatu ariko aho nyene ku munsi wa gatatu ubwo Landry twakuyumvira indwi yo kubura vyose kuri equipe yitwa Real Madrid sauf bitangaza bashobora kutwizeza bon cyangwa banatumenyereje rimwe na rimwe ko bashobora kuza bakadukorera muri UEFA Champions